Tepela nikong dang salem ajak dangi abener. Asenok ken kar tendi, ken züngdangba 81, hymn number 81. Süta ayutsü mako, tejenba kümoko, yongya süta aliba, küm tasen ka arur, mapa tejentem aja, tejen tenokdakja, mapa tajung ajak tasen nung inyakdi, aki sakti, temulung tasen agi agizükdi sanga, pelar, küm tasen arudar, mulung sentsü tasen den ajaki tenzüka, tejen sübutsü melener tasen sübuti, küm tasen tenetaka, jenjang mangashia, anogo tasen temji menerba arur, aki sakti, temulung tasen agi agizükdi sanga, pelar, küm tasen arudar, kibur dangi meyipa ajak tasen küma, sarasadema aseni pa agizükdi, taküm den yanglushidi, tanela tasen nung, mulung süa noktaka, Kibuba den oti, aki sakti, temulung tasen agi agizükdi sanga, pelar, küm tasen arudar. Ken züngdangba 159, 159. Lenmang nung Khrista ni anir ano kechi meshitsü, taküm peyongba külenir, ni kechi atidaktsü, kotak tesünaba motsü, pa taküm angaliti, ni kechi sütitsü aka, pai tajung dang inyaker, ni kechi sütitsü aka, pai tajung dang inyaker. Lenmang nung Khrista ni anir, kü mulung peladaktsür, tatidang mapa nung aochir, takümji agi mesür, ani atentenaka, kenela tsüraka, saka kü jakdang lungnung ajak tangok nungi tepela tsübokteter. Lenmang nung Khristani anir, pa temeim teperi, tuaki oba lakita, süngzütsü nangzüka lir, tamasüba shikang tener, sangwa limai atutang, iba ken jena tentsü, Yisui külen anir, iba ken jena tentsü, Yisui külen anir. Ken züngdangba 177. 177. Taküm yipru nung timtema alita, ajak samar abana bilemteta, metetmoatsütem kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü, temoatsü kaka züngdanga, Tsüngremi inyakba repranga, temoatsü kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü, shisa pulu khuret bener na lir ma, ne kang kechi tareta bilemer ma, temoatsü Tsüngrem o nung sangwatsü, anogo shia nai ken tajung tenten, temoatsü kaka züngdanga, Tsüngremi inyakba repranga, temoatsü kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü, kodang nai tangar ali hon repranger, Khristai nangzükba rongsen bilemdanga, kotak nung ne sempet aser kotaki, rongsen agi kodang ama lizüktet, temoatsü kaka züngdanga, Tsüngremi inyakba repranga, temoatsü kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü, lendong tulu tila nung mulung tajung, ajak nung Tsüngrem lirtsübu ateli, ne arishi peyong Tsüngrem temi, tesünep teyari nung lenanitsü, temoatsü kaka züngdanga, Tsüngremi inyakba repranga, temoatsü kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü. Ken züngdangba 200. Anogo aben Yisu teni oti, Kiburi ne meyong lir, Mesütsü shidang ni ne meyong, tarutsü nung ani ne meyong, kiburi ne meyong lir. Kotak kechi kong ne dang masüngdang ni, kiburi ne meyong lir. Sentsüprang kishi melabutsü tashi, kidangi nai ajatang. Tsüngsang majungdang ni ne meyong, ne mesü shidang ni ne meyong, tarutsü nung ani ne meyong, kiburi ne meyong lir. Tatem mapang tashi ni ne meyong lir, ali nungi pilatang. Tashi tulu pa nung ni na tenzüktsü, kodanga tatem mapa. Tsüngsang majungdang ni ne meyong, ne mesü shidang ni ne meyong, tarutsü nung ani ne meyong, kiburi ne meyong lir. Tsüngremi kü nem ajak moajang. Ni tetidang aküm agüja aliba sanüker, arogo nung toklang tenzükertem asen lenir tajungtemi anir, amangba pur koinangka taonunga pa külemtsü asoshi arogo, nenok ajak dangi Khrista temeim salem abener. Aser iba maongka asoshi Tsüngrem tenüngsanga nokdaker. Taonung 2022, tatembangtiba Honibar sentep nung atentsü asenok koinangka arogo, asenok ajaki Tsüngrem tenüngsanga maneni pa külemdi ta ayongzüker. Taküm küm January ta nung asenoki sarasademer tenzükogo aser ajuta asen den külem lisemertem, asen tsübur atianu metemertem mesüra kiyonger yimtsüimertem aika dang iba lima nungi pilaogo, kodanga meyipa marutsüba limai. Saka na aser nibo taonunga pa külemtettsüsa, Tsüngremi iba maongka tulu agütsüba asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang agüja maneni pa külemdi ta ayongzüker. Ni asenok den Tenüngsang Ken 111, tekong 1 nungi 4 tashi yamai azünger. Nenoki Kibuba sangang, kü mulungjang ajak agi ni Kibuba nem tenüngsang agütsütsü. Ochishir mungdang nung aser tamanger telok sentep nung Kibuba mapatem tulu lir. Item nung shirnoki pelar, parnoki itemji benshiogo. Pa mapa tetushi aser aküm lir, aser pa temeshiba teti tatem maka lir. Pai pa tesüngmangtsü mapatem bilemteta alitsüsa kümdaktsür, Kibuba taochi aser aria bilemba agi sünga lir. Tsüngrem o agi asenok ajak tali moajang. Maneni asenok ajak ket nung sentong ali nung ni mapang kümzüktsü asoshi mazünger saka kaken kaken ta asenoki agiaotsü. Anungji program nung aliba ama ken number 81, 81. Tejemba küm ogo, iba ken ya choir master-i anir, asenok ajak külemi noktaker tendi. Tang asenok den sarasademtsü asoshi Mrs. Shilo Nungla dang asendanger. Sarasademdi. Temeshi takoksang ajak madak tiyanglur taküm Tsüngrem. Ne temeim taochi tulu asoshi Oba, onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür. O Kibuba Yisu, onoki Kibuba, tang onoki tamangertem koika amangba purtem sentepa lir. Iba nüko asoshi ne dang sarasadema arogo aser tanü onok nem iba nüko tajung ka nai moatsü. Küm Kibuba Yisu January ta nungi tenzüker külen, 2022 January ta nungi onoki liyonga arudang, ajak dak alaka Oba, nai onok dang taochi sayuogo. Onok nem Kibuba Yisu temoatsü nung len ania arogo. O Kibuba Yisu, ne nem tenüngsang tulu agütsür. Onok dak tajung kecha maliago Oba, saka nai ya ta shimimba Tsüngrem, ne nem tenüngsang tulu agütsür ni. Kibuba Yisu, onoki ano tongzüng onok temetentepa ozü amangba purtem, Duncan Fellowship nung aliba amangba purtem ajak asoshi onoki bilemteta sarasademer. Onokbo yamai pela süda ne tenüngsang ana külemer. Saka Kibuba Yisu, nisung aika shirang balala nung ipteno mejanger ne tir nendaka lir. Oba nai parnok nema Kibuba taochi agüjang aser Kibuba Yisu taneptsü agüjang ni ta. O Kibuba Yisu, onoki ne dang sarasademer. O Kibuba, ano yamaji jaka balala nung ozü amangba purtem Kibuba, oli ora senertem, pei nendaktem senertem, koika lir Oba, onoki taonüng parnoka bilemteter Oba, taonüng parnok yangi meliaka nai parnoka ngua li nungji, ne temeim taochi agi nai parnok dena maneni tenang mano ta ne dang taochi aser teyari mishia sarasademtsür ni. O Kibuba Yisu, maneni onok Kibuba küm tepeyong liyonga arudang, Onok temenen nisung asünung onoki na nema aibelena mapa aika inokogo, meteta aser memeteti na jashidaktsüogo Oba. Imli bilema nai onok dang tai tokang. Onoki Kibuba Yisu pei atianu jashidaktsüba, metem sürtem jashidaktsüba, aser Kibuba Yisu kiyong kinartem jashidaktsüba, item ajak asoshi tongnung onoki onok temenentem asoshi ne dangi Kibuba tatok meshia aruogo Oba. Imli bilema nai onok dang tai tokang ni ta ne dang sarasademer. Onoki Kibuba Yisu pei jala jabasütem Kibuba jashidaktsüba, tanurtemi pei tsürabur jashidaktsüba, item ajak asoshi onoki tongnung ne dang tatok meshir Oba. Tanur aser tsürabur na relationship tajung nung, aser Kibuba Yisu onok ajak tamangertem taküm tasen nung Kibuba asüng anogo tasen ka nung, küm tasen nung Kibuba Yisu taküm tasen nung tatok ajak ngur külen ne tenüngsang aitettsüsa na, onok nisung shia nem nai tatok agüjangma no ta Oba ne dang tatok meshia sarasademer Oba. Tongnung onoki Kibuba ne dang sarasadema yongya süta aruba, onoki Kibuba Yisu ne o ka angazüktsü asoshi, onok amang purtem Kibuba yangi sentepa lir. O Kibuba Yisu, onok nisung shinga temoatsü mungui maotsü, ne kilitsür na yamshiba ajanga onok ajak yangi temoatsü angutsü, tongtibangsa Kibuba Yisu, mendeni anir külen, ano ken adentsü aser lai azüngtsü. Shirnoksa Kibuba na sentsüwangshi asoshi parnoki renemer arua lir Oba, onok ajak den ne temeim taochi leniba tenang mano ta, iba sentep tepeyong na nungi taochi leniba agina mepishia sarasademer Oba, nai küma mulungar yamaji dang sang. Program number 3, temaja ken ka, tembar ola nung yangashitsü. Hello. Tanü amangba purtem koika yangi sentepa lir, nenok ajak dangi iba küm tembang arudang, tembar telok ajanga sentepa lir nem ajak dangi küm tatem salem abener. Tanü onoki adentsüba kenji, Tsüngrem dang sarasademba tatok nangzükba ken ka lir. Asenok küm tepiyong liyong arudang koda liyong aru sarasadema, iba ken ajanga ne dena jembitsü amanger, kü dena jembitsü amanger aser iba tamang jagi sarasadema ken jagi kechi ashir ajanga adoktsüner. Aruama iba küm ya temenungra tsüsitemer, tia tensa tembalala nung, nai tajung ta inyakogo. O Kibur küm tepeyong nung, ozü ina jashitsüsa, langka tanga inyaka lira, Kibur nai taochi sayuang. Taküm arishi anogo, ne temoatsü sangwatem, küm tatem tashi tepela nung, anir aru nung na tushir. O Kibur küm tepeyong nung, ozü ina jashitsüsa, langka tanga inyaka lira, Kibur nai taochi sayuang. Tejen sübu tzü indokja, memerükba alitsüsa, langka tanga inyaka lira, Kibur nai taochi sayuang. O Kibur küm tepeyong nung, ozü ina jashitsüsa, langka tanga inyaka lira, Kibur nai taochi sayuang. Kanga dang pelar, tembar ola, maneni Tsüngremi nenok taküm aser sempet pa sentsüwangshi asoshi amshiangma. Tang asenok den program number pezü dang jagi arudi, taba Events of the Year, taba media, iba jagi agitsü mapang agütsür. Ri balala inyaka aodaktsüba nungi, oda ajakjibo media ajangaji mesayuteter, saka oda kar noksa dena sayutsü aji. Teinyakbo aika dang Tsüngremi pa ain nung pa taochi nung jungkai adoka inyakdaktsüogo. Saka oda kar sayutsü, ajakji mesayutettsü, saka Tsüngremi ya tashi lena niko ni ta asübaji, asenok ajak külemi longjemer Tsüngremi sarasadem langzüba to reprangdangdi. Ne. Kanga dang pelar. Tapa media team-i shilem tulu agia asenok kümpiyong arur anungji tuluki mulungra bangla parnok nem ken temen maloktsüdi ni. Tsüngremi nenok taküm tali moajang. Tang asenok den program number 5, tenüngsang agütsüba sarasadem sanüker ya agitsü asoshi asüngdanger. Küm tasen ka yongya benjongmongurtem ajak dang maneni Yisu temeim salem metetdaktsür. Ni asenok den tenüngsang agütsüba sarasadem agitsü asoshi laishiba ka zünger. Nenoki Kibuba sangang, kü mulungjang ajak agi ni Kibuba nem tenüngsang agütsütsü. Kibuba mapatem tulu lir, item nung shirnoki pelar. Pa mapa tetushi aser aküm lir, aser pa temeshiba tetitatem makai alir. Pai pa tesüngmangtsü mapatem bilemteta alitsüsa kümdaktsür. Kibuba taochi aser aria bilemba agi sünga lir. Hallelujah. Küm temarudaktsüba atema, Hallelujah ta ni ashitsü, nungi Praise the Lord ta ashitsü. Ni Praise the Lord ta, nungi Hallelujah ta asü, no? Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Tsüngremi tesüngmangtsü asenok lenani arogo. Asenok ajak tenüng nung ni sarasademdi. Tianglur Tsüngrem, süida ayutsü makokba küm. Iba minute tashi nai anir arudang, O Kibuba, onoki January ita nungi tenzüker lia aruba ita mapangtem to meyipa reprangdanger. Temulungra tsüka anogotem aika sitema arogo. Tepela Kibuba onok taküm nung ajurua arogo. Kibongtem nung nüksaimba tia onoki ajurua arogo. Tepela jashi aika dena aroka item anogotem ajak na onok den tena aliba agi, ya tashi Kibuba nai onok jajatetdaktsüogo. Hallelujah. Kibuba ne tenüng olutsür. Ajuruba, atalokba ajak nung onok tanela jenjang indaktsüba asoshi, na Kibur Tsüngrem jangjadaktsüba asoshi, onoki Kibuba ne tenüng asanger. O Tsüngrem, küm temanogotem sitema arudang, Kibuba, ne wadang aika nung nai onok merawa inyakdaktsüogo. Arogo ministry balala, Arunachal tashi oa, Plain Karbi Assam tashi oa, aser Dimapur temeket, Nagalima tesem balala nung nai inyakdaktsüogo. Hallelujah. Tsüngrem ne nung sentsüwangshitsür. Ano Kibuba Tsüngrem arogoburtem ali mapa nung, alu mapa, business, sorkar tenzükba mapa, tesem balala nung onok mazüngidang inyaka lia arogo. Item anogotem ajak Kibubai onok moatsüogo. Onok mapa nung ne tatenba, ne leniba aten nungji, Kibuba küm temarudang, meyipa reprangdanger, Tsüngremi ya tashi lenani amata, nüktsü mabilemer. Kibuba tatenba onoki metetogo. Aser Kibuba onok chir nungertem, kaket ruji bushirtem, mapa bushirtem, nai jenti moatsüogo. Takok nung nai parnok aniogo, temoatsü nung dang aniogo. Kibuba ne tenüng asanger. O Tsüngrem, onok ajungba agi masü. Saka ne taochi onok nungi makini ali nung, ne taochi nung ajemdaker item ajak inyakdaktsü. Kibuba, na Khrista arogo nung Christmas mejunga, tesüngmangtsü lungsua, tanela temoatsü den, alima temoatsü jenti agi amungdaktsüogo. Kibur item anogotem ajak bilemteter ne tenüng asanger. Kibuba küm piyong lai arudang, kar kibong nung ano mangyim jashi ajurugo. Kibuba tang tashi parnok nüktsü malitsü südi. Saka Kibuba ni ne dang mepishir. Parnok nem ano nai tesünep angajang. Ne taochi parnok den liang. Parnok tamang nung nokdaktetba mapang ka südakjang. Kibuba, koika ano tepela nung, takok nung nokdaka lir. Koika taküm lir. Onok olutsü nunga. Saka na dang olutsü tenüngdaktsü. Onok ajimalutsüla, onok tila kümtsüla. Saka Khrista dang olutsü tenüngdaktsü. Oba item ajak nung onoki na tenüng olutsür. O Kibuba Tsüngrem, na koda tulu lir. Kümtsüna nung nai inyakbatem tesüngmangtsü Oba. Onoki mezüng tang maidang, ozü shisatsü agi, o nunga jembaka, jembidi asünung. Shibai na ajungba züngdangbatsü. Kaket anüng teka liaka, idakji zülutsü masümsa. Tsüngremi tesüngmangtsü, na Khrista arogo nung, arogo purtem dang nai tesüngmangtsü meimogo. Kibur na tenüng asanger. O Kibuba, ken piyong liarudang, kenu tesashi nai pai doka doksüba. Aser taküm nung tashi oktsüba, mojinger mapa aika liaka, item ajakji pai doka nai benarogo. Mi aketba lijakjang. Anung tem nung süba ajak nung nai kümdaka, tzü mopung ajak nai meraktetja, idakji nai onok lia ni arogo. Kibur onoki na tenüng asanger. Kibuba onoki ano iba küm temaruba nüklemi yongya süda küm tasen ka asoshi onoki yongyar. Iba kümji Kibuba onok ket nung maka, maka. Kibuba nai mulungra. Tao nung yangi mena lirtem, kidang kibong nung media ajanga shinoki reprangdagi parnok aser koika arogotem lir. Tsüngrem onok nem küm tasen jungkoda dakjang mano. Kibuba Tsüngrem, rongsen ka nung maka, mozü shiteter ka nung ibaji maka. O Tsüngrem na onok dang aojang ne, Kibuba. Küm senji onok nung moda dakjang. Onoki na tenzükti, onok ajemaludi, onoki na tushidi, nungloktsüba mapa asoshi onoki inyakti. Kibur, onok nem taküm koang. O Kibuba onok taküm alibaji, na asoshi dang alitsü. Nai moatsüba taküm mapang rongsen shisatsü temetetba ajak agi, onoki na tushidi Kibuba. Nai onok nem alima tasenji moajang, küm tasenji onok nem moajang, anogotem tasenji onok nem moajang. Kibuba onok nem kishi sadema dang lapokjang. Kibuba yimli asoshi inyaktsü. O Tsüngrem, anüdok anülu ajaklen ne tesüngmangtsü mapatem indang onoki sangdongtsü. Alangzükba indang onoki ashitsü. Khrista taküm lir. Khrista kibur, chuba temata chuba, Tsüngrem temata Tsüngrem ta, ne temeim indang onoki sangdongdi. Tsüngrem na onok nem küm tasenji moajang. O Kibuba, tematiba Tsüngrem, anüdok anülu ajak ne kübok manung, chuba ajak ne kübok manung, kilir tashi ne kübok manung. Onok ket nung, O Tsüngrem, kecha makaka tepela küm tasenji onoki yongya süter. Iba küm tasen nungji, kibong rangpani, hallelujah ta, Tsüngremi ya tashi moatsüogo ni ta, onoki teka madena ne tenüng asangtsüsa, Tsüngrem nai la naniang mano ta onoki ne dang mepishir. Arung Kibuba, onok asoshi masü, saka ne tenüng atema, ne Khrista arogo nüburtem moajang. Kibubai taküm tajung, arishi taküm tajung agi, küm tasen ngudakjang. Oba ne dang mepishir. Ya tashi nai ani arogo, tenüngsang todi tulu agütsür, konda ishika lir onoki küm tasen jajurutsü, aji yongya dang adar, ne tatenba, onok nungi takin mano, ne temeshi tenük onok nungi takin mano, nai la naniang mano, onok nung küm tasen jungudakjang mano ta, Yisu ajanga tiang lur Tsüngrem sarasademer. Item ajunga, O Kibuba, onoki mulungba masü, saka item ajunga, O Kibuba, ne mulungba madang sang. Amen. Sentong 6 lai azüngtsü Mister Sentiwabang Imsung, Rom 6:1 nungi 11. Yangi Tsüngrem tenüngsang nokdakdang, agütsü aliba laishiba yamai azünger, Rom tapu 6 tukong 1 nungi 11. Ajangla asenoki kechi ashitsü, taoji tali adokdaktsütsü asoshi, asenoki temenen nung maneni alitsü asü. Yamaji kodanga masü, asenoki shir temenen nung asü, ano asenoki idakji koda alitsü. Mesüra asenok koika Khrista nung baptitsü, asenoki ajak pa tasüba nung baptitsü ta asenoki memetet no. Anungji kechi koda tebu sentsüwangshi ajanga Khrista tasü nungi shia arudaktsü, aji oda asenoka taküm tasen nung jajatsü asoshi asenok ajak baptiba ajanga tasüba nung pa den arem. Kechiyong asenoki pa tasüba mesükba nung pa den longjemra, asenok pa shia aruba mesükba nunga pa den longjemtsü. Aser temenen talenba nung asenok malitsü asoshi, saka temenen samatsü asoshi, asen teji nisung pa den kangki nung angenlok ta asenoki metet. Kechiyong shiba süogo pa temenen nungi chuka lir, saka asenok Khrista den asüsüra asenok ano pa den taküm alitsü ta asenoki amangar. Kechiaser Khrista tasüba nungi shia arur joko kodanga masütsü, tasübai pa dak yimsü masür ta asenoki metet. Kechiyong koba tasüba agi asü, pai aji teti asoshi ken dang temenen nung asü, saka koba taküm dang pa alir, pai aji Tsüngrem dak taküm alir. Yamaji nenoka nenok sasa temenen nung asü, aser Khrista Yisu nung Tsüngrem dak taküm alir ta züngshiang. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o angashia ajak maneni moatsüang. Ola tejangja agi Tsüngrem o tulu azüng nung kanga dang pelar, maneni ne taküm Tsüngremi moajang. Asenoki sentong tenet, onük tamendakdak jangja tenzükang, tejembir Mrs. Arenla Imsong, anungji larudang asenok ajak ken nokdaka tadi. Ajak amentsü. Temeim sentong lenir, akümtsübo aliba sanüker, tenzükertem, aser amangba purtem, nenok ajak dang tamasa ni aser ozü kibong ajanga Tsüngrem temeim salem lemsateper. Tao nung idak ya kü taküm tila Tsüngrem osang ka abentsü asoshi, asen arogo purtemi maongka tulu agütsü nung kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüngsanga noktaker. 2022 mezüng January anogo nungi tanü tatembang anogo 31 tashi Tsüngrem taochi nung aser pa yimli bilem nung asenok len ania arogo. Ya asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Asenok ajaki tia balala ajurua arogo südi. Aser asenok taküm kar nung tepela, kar nung takoksa. Aser yamaji asenok karbo tasüba agi meneper kinungtsü kinungpo jala jabaso atianutem, aser külem menden nung amenertem tao nungbo asenok den mali. Temulung züreba aser yamaji rongjen süta tao nung idak ya karbo mena litsü südi. Aser ano karbo mokokmin tashi mait agi tonger, tang tashi taneptsü bushia hospital balalen sensa litsü südi. Saka asen taküm nung kechisa ajangshi arogo aser kechisa tia asenoki ajurugo item ajak asoshi sentong atongtsürji ka lir. Anungji tao nung asenoki asen taküm nung, asen kibong nung kechi tajung atalokogo aser mapang tamajung atalokba ajak asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, kechiaser item tia ajak nungji Tsüngremer sentong tajungtiba dang ta asenoki angatetdi. Aser iba ojang Tsüngremer sentongji tajung ta asüba ojang yagi tao nung asenok ajak temulungjang seneptsür aser asenok nem timla agütsür. Anungji takok aser tepela anogotem asoshi asenoki Tsüngrem tenüngsangdi, aser tamakok kar danga lir bangla, tashi mait kar danga lir bangla, itemji asenoki metongshia yanglushidi. Aser joko kunda ishika dang lir asenoki ajurutsüba, arua aliba küm tasenji asenoki taküm tasen nung, aser yamaji shisatsü tasen nung, asenoki ano temeim tesendaktep tuluba ajak nungji asenoki asen den shir, iba küm tasenbaji agizüktsü asoshi sarasadema tati ta mezüng ni asenok den ayongzüker. Tao nung asenok nem agüja aliba onükji tamendakdak jangja tenzükang. Rom tapu 6 tukong 1 nungi 11, lai azüngeri kanga jangja dang züngogo, anungji ni asenok den ibaji lepshia mazünger saka o jembi aodangji item tukongtemji amshia jembitsü. Sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, kanga dang taküm tila, ne kilitsür, tao nung idak ya temeshi sabang nung noktaker, ne o tatsüka jembidang Kibur, nai kü taküm meshitetjang, merüktetjang, aser ne o lemsatsü asoshi nai kü taküm temsü kümdakjangma. Kibuba amangba pur koika tao nung idak ya, ne o angatsü asoshi yongya süta arua lir, onok ajak mulungjang shia nung nai kongshia moajang, aser ne tanela temeshi alua ki Kibuba Yisu, onok nisung shia madak tena liang ta, na nungi taoji teyari mishia sarasademer, Kibuba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Leaning Tower of Pisa. Asenok ajaki iba ya meteta lir. Aser iba tower ya floor ti amentepa süba. Floor asem nungi iba tower ya kira katok. Aser kechiba iba tower ji kira katok ta sür bangla, marshy land iba tower ya ali tanük nung parnoki yanglu, aser yamaji foundation ja feet 10 dang atu. Anungji iba tower ya kira katok. Alima tesem ajak nungi iba tower ya reprangtsü asoshi arur. Aser yamaji nia Italy aoba mapang nung Florence nung luagi iba tower ji reprangi ao. Aser nia aoba mapang nungji iba tower tulungi aitsübaji 40 euro, euro 40 liasü aser aji asenok sen 332. Nisung 300 nungzüteper saka tulungi yagi iba temaba tower jagi atutsübajibo aikati mututeter. Kechiba ta sür bangla, ibaji kodang collapse asütsü memetet. Engineertem aser architect tajung aikati aruagi ibaji mutongshitsü merang saka parnoki makok. Iba tower jagi atutsüji aikati tsüren süta bilemer tsübur. Famous kanga dang saka arur iba kima nungji noksa tangur kurtemji aika dang saka tulungi tur temaba jagi atutsübaji aikati matur tsübur iba tower ji reprangi atuba mapang nungji collapse asünungbo ta tsübur. Aser floor asem nung jagibo joko kira katokji step ja joko kanga narrow. Aser iba narrow step nung atudangjibo mangmanger aser saktsünütsü atur nisung aika. Kümti tekübokbo ajaki metudaktsür, aser kümti 18 years below ja nisung adult kar yang parnokji anepalo ania aor. Anungji kanga famous saka iba tower tulung jagi atutsübaji tsüren süta tsübu süta dang atur. Kechiba ta sür bangla tamendakdakji akanga mali. Kechiba sür bangla parnoki iba foundation ji junga yanglua mali. Tao nung asenok amangba purtem küm ka tenzükdang asenok taküm aser asen kibongja kechi nung amendaker tenzüktsü aji kanga dang tongtibang. Foundation baji kanga dang tongtibang. Tao nung asenok kong amendaka lir, mesüra bangla koma tamendakdakji yur küm tasenbaji tenzüka aotsü ibaji asenoki jangjatsü merangdi. Mezüngbuba nung tamendakdakji a new life, taküm tasen, taküm tasen ka tenzüktsüba. Rom tapu 6 tukong 4 aser B nungji, aji oda asenok taküm tasen ka nung jajatsü asoshi, asenok ajak baptiba ajanga tasüba nung pa den arem. Taküm tasen ka ta kodang südir, asen liba liru yimya aser tekolak shisatsü, mulungsentsü aser tanela ajak tasen akümba. Khrista nung taküm tasen akümbaji, asen taküm rangben Khrista akaba, aser temelenshi tulu ka, pei taküm nung, aser kibong nung, aser lokti nung, arogo nung, lia sayubaji, iba dangji ajar. Tematazütsü masü saka chichiba Khristan taküm ka ama litetba takümji asütsüla. Khristan taküm kaji sentepi aotsü, mesüra sarasademtsü, lai azüngtsü, Iba kisüngji masü. Saka asenok Khristan taküm tasen ka süra bangla, ibaji asen liba liru nungji asenoki sayutettsüla, aji masü yonga tangari asen takümji kechi koma alir na, iba jagi asen chakla liru yimya, aser asen jembi shinü, iba rangben nungji asenok taküm tasen kaji asen masü ta asübaji tangari achiteter aser reprangtettsü. Tanü asen lima reprangdangra bangla, tamangertem aika, asenok tenüng agi dang amangertem lir. Aser asenok tamangji tema nung dang ashi, tarok daki tera yanga yagi aliba amangertem aika tanü mangur. Aser yamaji terbangtsü nungbo Khristan tajung ka ama ya, Tsüngrem denbo relationship tajung yur alir ama ya. Aser yamaji Laishibabo asenoki anabena semen züngtema azünger. Aser Laishiba tukongjibo temeyong nung janga lir. Aser asenoki joko Tsüngrem oja taret nung dang nguitner. Sentepibo teti aor. Tsüngrem indangjibo kanga dang jangja meteter. Tsüngrem indangjibo asenoki jangja jangja dang jembir. Saka asen taküm liba liru nungji asenoki mesayuteter. We don't demonstrate nothing of a new genuine life with the Lord. Asenoki asen taküm nungji ibaji lia mesayuteter. Kanga jangratema aliba tamanger ka ama, tereprangtsü nungbo asenoki sayurako. Aser tangar dangbo asenoki kanga dang asenok tamangertem, aortem, kanga dang sentsüwangshia tangaribo reprangerko aser iba amaji asenoki tematazü nungji sayurako. Saka iba ama tamanger tajungji ka saka tema tereprangtsü nungji junga sayuaka, asenoki ano odang tangar ataka temer na, asenoki odang tiyazü jembir, asenoki odang aoyar, asenoki odang tangar külakoktsür, aser asenoki odang tangar nem tatok magütsür, ano asenoki odang tangar dang temeim mesayuteter. Ochi mashiba idang sünga lir. Khristan taküm tajung ka saka asenoki asen taküm liba liru jagi mesayuteter. Aoyaba, na? Ochi mashiba, aoyabaji dokan ka rakpoker tur aoyabaji dang masü, tangar ki ka dangi tur aoyabaji dang masü, saka asen aliba tesem nung, asen aliba jaka nung, asenoki kechi koma alir, na? Ibaji. Aser yamaji, temeim asenoki, temeim sayur tabo tema nungbo asenoki jembir saka asen kidang kiyonger aser asen anasa aliba dang asenoki temeim mesayutetba. Temeim ta asübaji COVID mapang nungdo asenoki ajaki meteta lir. COVID mapang nungdo asen dang meimertemji shirnok, asen semper shirnok indangdo jungkai adokogo. Asenoki tamanger tajung ka, ni teti sentepi aor, ni teti lai zünger, ni teti sarasademer, ni taküm Tsüngrem nem bendanga agütsüogo tabo jembir saka temeimji kechi nung lir. Tanü asenok tamangertem iba jenjang nungji lir. Tsüngrem den taküm tasen ka ama asenok kecha kia mesayuteter. Asenoki ken bilemdangdi. Tenük odang meremer, mesüra bangla tangar dak tajung odang machiteter, ajemalu jakla mali, tila makümteter, aser yamaji pei indang dang bilemer, aser ano tukongdo odang meranger. Taküm tasen ka akümtsü asoshi, item tejen mapa ajakji asenoki toktsütsüla. Tema tereprangtsü nung dang asenoki Tsüngrem külemba, tema tereprangtsü nung dang asenok Khristan tajung ka ta sayuba, item tejen takümbaji asenoki toktsür, küm tasen arudangji asenoki taküm tasen nung jajadi arung ta shiba. Khrista nung taküm tasen ka akümtsü asoshi, tamendakdakji Tsüngrem o lir. Iba Tsüngrem o meteni asenoki taküm tasen ka mekümtet. Tsüngrem o nungi dang tajung ajakji adokdaktsür. Tanü kechiba Tsüngrem asenok tamangertem, kibong nung, aser arogo nung lokti kechiba tamendakdakji anokshir ta sür bangla, asenok Tsüngrem o nungji tera yanga maliba ajanga lir. Anungji asenoki taküm tasen ka akümtsü asoshi, asenok Tsüngrem o nungji amendakti, aser iba Tsüngrem o koba ajanga tashi tasen asenok nem agüja, asen taküm, asen kibong, asen lokti len anir, iba denji külemi ano sarasadem, aser temepishiba Tsüngrem dangi yoka, item sübutsütemji sübur, asenoki küm tasenba nungji, taküm tasen nung jaja odi. Taküm tasen kaji ano Tsüngrem dak, Tsüngrem o nungji amenloker, asenoki ochiba nung tanak temesüngji bendangteta asenoki lidi. Aser yamaji temeshiba sübutsü koba ajanga asen taküm merükteta meshiteta yutsür, tesünep yimjung koba ajanga kecha telemdang makai ajak den kasa litettsü akoker. Aser nung tamangjung koba ajanga tamajung den kasa raratsü akoker. Na, tekümtet tejangja angatetba ajanga takok korang angutsü timla agütsür. Iba sübutsüji sübur, taküm tasen nung asenok Tsüngrem den jajatsü, tamandakba tejangja yur jajatsü, ni tao nung asenok den ayongzüker. Asenok tematerbangtsü nungji dang masü, lai azüngba kisüngji masü, saka asen taküm nung ibaji apply asütsüba asenoki ibaji merangtsüla. Saben yanglur ka aser sayutsüngir ka ta tena ken jaja yonga otsü tonga aodang, saben yanglur sangjagi sayutsüngir dangji ashi, ai, sayutsüngir, nenoki kanga dang junga sayutsüng ya senzür, alima junga nung Tsüngrem o proka senzür, saka Tsüngrem o ya na kecha nunga mamunger aja, ya kecha tajangzük mali ama ya ja kechiba ta sür bangla alima nung ya ano nisung tamajung aika dang lir, alima nung ya ano ochi mashirtem aika dang lir ta shi. Sayutsüngir sangi ola mato kidang ao aser, tena oa lidangji tanur janoka lishi agi pelepbanger angu. Idangji sayutsüngir ba ya shi, saben ya kia kecha tajangzük tajung bener marutsür ama ya ja ta sayutsüngir ashi. Idangji saben yanglur jagi ashi, hao, sabenji kodang apply südir, kodang sabenji nedir idangjang lishiji wadoktsü ta shi. Aser sayutsüngir ashi, iba denji kasa na, asenok Tsüngrem oji, asenoki azüngbaji, ibaji taküm nung apply asü nungdang, asenokji merüktettsü aser taküm tasenji akümtsü. Aruya aliba küm tasenba nung asenok taküm tasen merükteter, Tsüngrem den tesüngdangtep tajung yur, pa dak amenloker jajatsü asenoki tao nung sarasadema küm tasen agizüktsüba atadi. Tanabuba tamendakbaji new principle. Principle jangja meteter asenoki küm tasenba nungji jajadi. Principle asenok yimya yimko mera aket na, aser yamaji asenok liba liru jembi shinü ajakji merakteti aser ibaji jangjar külen asenoki küm tasenba nungji jajadi. Rom tapu 6 tokong 6 nung, aser temenen talenba nung asenok alar samalitsü asoshi, asen tejen nisung pa den kangki nung angenlok ta asenoki metet. Kodang tasen ka asenok melentir, asenok joko temenen lar masü. Anungji Kolosi tapu 3 tokong 1 nung, alima nung aliba osettem nung masü, temalen aliba osettem nung nenok temulung yuang ta shia lir na. We should set our hearts on things above. Temalen aliba nung nenok temulung yuang ta shir. Tetezü asenok principle aliba aser ayuba taküm kaka asütsüla. Alima yimya, tesüngmangtsü teraksa ina sünga lir, iba ama lima ka nungji ano asenok taküm, liba liru, item ajakji asenok temenen lar ama asenok memeshiteti dang aliba takümtem melenshidi. Tanü asenok Christiantem aika dang principle maliba Christiantem lir, liba liruji reprangdanger bangla kanga dang masüngtet, temenen lar kümer dang iba nungji adoktsü memerangi alibatem aika dang lir. Shiazü jangraba, aser yamaji shiazü apongba, aser muru muruba, item ajakjiki sünger, asenoki nüktabang ta inyaker, aser itemji asenoki joko maker ibaji. Aser yamaji asenok chi ajemba nung mazük, item tatidang nungji tsükba tanü asenoki aika dang angur. Aser item tatidang jagi asenok Tsüngrem tenzüker atidanger, tantsür tambur atidanger, kibong kümer alir atidanger, ayir asangur ajak item jagi atidanger. Aser idakji tsükba laoba aika dang angur. Tanü reprangdangra bangla lanurtem aika taküm raksar, kibongtem aika raksar lir, iba shiazü jangraba, shiazü apongba, muru muruba jakla, item jagi kibong tesamai yir aliba asenoki tenük agi angur. Tanü Nagaland nung registered prostitute 5000 shi lir ta shir. Aji asenoki amanger mamanger. Prostitute 5000 shi registered aji joko. Shimai metet item jalatemji ozü kibong nung ya sütsü akok, ner kibong nungi ner jala, par jala to asütsü akok, shibai shinga ya memetet. Asenok tanü iba ama litepba lima ka nung principle maka taküm liteper. Aser ano asenok Tamangertem reprangdangra bangla muru muru tali talia kinüba, asenok amangba purtem talisa ano rongsen benbuba aser rongsen meimba temenen agi iba jagi kanga dang sashia asenok alenra aliba mapang ka. Rongsen meimba yong Christian ayak na, Christian identity makai kümogo, asen temenen tapu ajak jagi joko asenok meneba tokogo, social evils agi joko kija kibong arogo lokti dena anokshir, lokti dena anokshitsü kümogo, tanü asenoki angur. Muru muruba iba jagi asenok dangi tajung kecha benem arur, saka asenok tesama tia dang ayir. Leo Tolstoy ashiba otsü ka nung, takar nisung ka, kanga dang muru muru nisung ka liasü. Anungji kenü chubai paji aja, aser pa dang ashi, nai kü nem rubble mirjang ka kü nem agüjang aser na iba nungi nai kodaka jajaodir, kodaka magazükdir, iba ali ajakji ne nem agütsütsü ta shi. Anungji iba muru muru nisungba ya, takar nisungba ya, ano pa to talia kinerji to pai aji kanga pela shishia, chuba dangji nangzüker külen anepdang pa chubar kima nung jagi pa asemtsü tenzük. Aser pa aodangji lungren ajirur, aser yamaji ano tenem tebur tajung ajirur, aya aji ni agitsü, ano lenden ajirur, aji ni agitsü, pa to tesüngmangtsü meranga jajar asemer. Saka chuba dogi pa dang anü maludang par kimaji arua tongtsüla mesüra bangla paji kecha mangutsü. Anungji pa to muru muru asemji na sema wor külen joko anü aitsü mapanga tongdang, o, ni mi pa aotsüla, aji masü nungbo ni ya kecha mangutsü ta ser ano pa mi parur. Mi parudang joko tashi ajak lular pa alanger. Saka ano pai ni kechi südir saka ali pa daka ya magazüker koda ser magitsü ano pa kangshia noktaker ano pa to asemer. Anü aitsü mapang ka nung chubar kimaji arua tong, aser kodang atong pa idakji ondaka tok. Aser kodang nüburtemi pa wor bangdang pa joko sa tokur liasü. Anungji chubai pa 6 into feet na ongken ka tur idakji rema yujang ta ashi. Muru muruba na, tatem nungbo pa asoshi kecha maliasü, 6 into 3 feet ka ongken ka nungang pa aremtsüsa adok. Tanü asenok amangba purtem, asenok muru muruba tali tali akinüba ajanga asenok taküm samar na liba liru aser yamaji asenok rongsen samar liba asenoki tenük agi angur. Ano taküm mezü mekümba, asükümba, ngasangatemba na item principle maliba. Asenoki asenok to tulu akümer famous kümer bangla ni alema shinga mali, na, tangar shinga asenoki haoda mali, asenok külem metemer, lanua metemer to asenoki haoda mali, aser ni tajungba ta bilemerji to shinga mangur. Saka nai naji tuluka ama, niji tuluka ama bilemer saka tangari talang nungibo naji principle makaba nisung, ai mala nisung to takidak maka ta dang reprangdar. Item ajak yimyaji melenshidi, ochiba agi melenti asenoki. Taküm tajung tasenji melenti, principle jangja meteter asenoki oti. Ochi nungi asenok talangka pilago. Anungji asenoki takümji merükteta aser tangari asenok takümji merüktetketar bangtsü aser asenokji sapua respect sa amshitsüsa asen takümji asenoki melenshidi aser küm tasenba nung asenoki iba liba liru jembishinü aser asenok merüktet aser ano asenok yimya yimko ajakji melenshir asenoki küm tasenba nungji jajadi principle akaba takümji tetushi korang aser sentsüwangshiji lir. Anungji, temeim amangba purtem, ano koshia asenok Christian taküm lia aodang, Christian mesükba jakla samadaktsütsü, mesüra raksatsütsü asoshi, asenok dangi tatidang arutsü saka, item ajakji asenok Khrista dak amendaka lir bangla item ajakji asenoki koktettsü. Küm tasen ka arudang asenok principle ji jangja meteter asenoki tenzükdi aji asünungdang asen takümji tangar asoshi temoatsü ka aser tatishitsü tajung ka asütsü. Asembuba nung, to have a clear vision, asenok mangdang tasen, mangdang tejangja akaba taküm kaka ser küm tasenba nungji asenok jajadi. Rom tapu 6 tukong 10. Taküm alibaji Khrista asoshi, taküm alibaji Khrista asoshi. Süra bangla Tsüngrem asoshi taküm alitsüji asenok mangdang tejangjaji nüngdaker. Abijemtsüshin 29:18 nung, kong mangdang maka yangji nüburtem samar ta shia lir. Mangdangji asüng ka lir. Vision is tomorrow. Koba asoshi tanü asenoki inyaker. Alima kin yimli aser yamaji lokti balala kecha kibong nung tesama tulutiba adokdaktsübaji tashidak agi masü. Mesüra bangla injang pom raraba agi masü saka asenok mangdang maliba agi tesamaji adoker. Alima nung dang alir sür nung karbo kanga dang tejakleni aor, aser karbo adang kasa tia nung dang lia dang taküm samaba asenoki angur. Aser ji kechiba ta sür bangla, iba tebilaji kechi ta sür bangla, mangdang tejangja akaba makaba dakji keta lir. Tanü mangdang yur asenok inyaka aodang aiben asenok tezü dang alur taküm nung. Aser yamaji mangdang ka yur asenok jaja yonga aodang tezü dang aser tatalatsüba. Aser yamaji joko yabo mokoktettsü, ajibo mudongtettsü, ozüibo joko iba jagibo motettsü na. Asenok to kanga dang tezü tanga arur aser joko ayako joko ojang aja odang yutsütsü. Joko la odang memerangdangtsü ta asüba iba tatidangji asenok dangi arur. Robert Bruce, King of Scotland. Pa otsü asenok ajaki meteta lir. Parnok England nunger den independent atema raraba mapang nung, trokben tashi parnok tamakok angu. Trokben tamakok ngurbo joko kanga dang tezü dang. Aser parnok kanga dang joko temulung nung tejashi tulu. Joko asenoki makoktsü ta aser parnok soldiers tem to ajak to chinshi. Aser Robert Bruce ya pa arem min nung wagi longki ka nung wor kena noko tsünglu tera naner, anungji pa longpok ka nung yir mener, pa kanga dang jashi süda, o, joko ojang raratsü, joko ya upai malia, ta pa mener aliba mapang nung, pai spider ka, sürak ka, pa ki yanglua angu. Iba sürak jagi kanga dang meranga, tatemang ka nungi kati bena otsü meranger saka tsüker. Ano merangdanger tsüker, trokben tsükba pai angu. Aser pai bilemer trokben tsükogo, pai joko makoksa litsü ta Robert jagi apranga liasü. Saka sürak jagi ano tenetben to pai ano iba pa ki to mesangtsü merang aser tenetbenbuba nungji pai ki to kanga dang tebur junga mesangtet. Anungji iba to ngur Robert Bruce ya baka kanga dang fascinate asü, pa kanga dang iba to agi ano pa to takokba to lir ya merangdangtsüla ta pa to kanga dang temulungjang nung ajungshi aser pai par sepaitem to jar, joko asenoki ano kechi südir saka raratsü, asenok plan tasen yanglutsü, mangdang tasen yanglutsü, akanga kanga nokdaktsü, akanga kanga amenakur asenoki raratsü, rara aser takok angu. Asenok mangdang ka yur, jaja yonga aodangji, tezüdangji aiben arutsü, tamakokji aiben arutsü, o, janga, ta asenoki ashitsüsa tensaji arutsü. Saka asenoki Khrista dakji amenloker, asen mangdangji Khrista dang mishir asenok jaja nungbo asenok kodanga tamakok malutsü. Tarutsü nung kechi inyaktsü, aji sentongji makara bangla, yangji kecha na tamang maka waji. Kechiaser parnok asoshi tali ke tanü kechi inyaktsü iba nungji dang temulung süra lir. Saka shirnoki tarutsü sentong tulu ka nükla nung yur jangja ngur parnok aji atalokdaktsütsü asoshi tamang agi inyaker teti timla litsü takokba angutsü. Aser tebilembaji tongteter. Asen taküm asen kibong nung tamakok tashimait, tesasatsü, aser joko ojanga ta iba ama aika asenok dangi arutsü saka mangdang idangji ajema mekümdaktsüli. Tesüiba nem asenok mokokdaktsüli saka tejaklen repranger, Yisu Khrista dak repranger asenoki jajadi. Küm tasen ka arudang asen taküm kija kibong lokti arogo asenoki mangdang tajungji yur asenoki aotsü merangdi. Ni ama Tsüngrem tenzüker ka tali ajema lushidi, aser ano tila kümdi, joko ni taruba küm nungibo, küm tasenba nungibo, mangdang tasen ka, ni tila kümtsü, ajema lutsü, aser ni kü mulungba agi masü saka Tsüngremi mulungba nung inyaktsü, aser Tsüngrem mulungji dakja, nisung mulungji dakja, ni Tsüngrem mapa inyaktsü. Kechi südir saka mangdang tulu yur, ni taruba kümjibo inyaktsü ta, tao nung asenoki sarasadema tadi. Aser, ano, government tenzükertem, mesüra bangla lokti tenzükertem, asenoka, tanü alima ya kanga dang teraksa agi dang sünga lir, anungji iba ya yanglutsü, taruba küm nungbo, kondai shia dang lir küm tasenba ya itsü, iba nungjibo ni joko kü taküm melenshitsü, ni ochi nung alitsü, ni ozü lima ya yanglutsü, ni joko sübukrem magitsü, na, ni joko government ozüng kechi lir idakji ni aotsü, ni mapa mowi tasen machitsü, mesüra bangla kü melen tangar meyoktsü, ni kü office yarurtem ajak yaritsü, pela shisa nang ni yaritsü. Iba tenangzükba nungji mangdang tasen, ibaji yur aotsü asoshi asenoki sarasadema teti. Aser ano lokti lenirtem, yimten yimsüsürtem, asenok ya mangdang tasen ka, kondai shika lir ajurutsüba. Küm tasenba nungjibo ni ochi nung inyaktsü, na, kü tajangzük asoshi dang masü, saka lokti ajungtsü, ozü lima ajungtsü asoshi ni ochi shia inyaktsü, nüburtem asoshi ni alitsü, na, yimji yimjung ni benarutsütsü, temelenshi kabusa ni benarutsütsü, taruba küm nungjibo ni iba mangdangji ayutsü. Joko election arudarji, election tenzükogo, anungji ni takümbo kechi südir saka election nung ni aibelen masütsü, ni Christian tajung ka ama, ni Christian tajung ka ayakji ni mesamatsü. Election nung ni proxy memaritsü, mesüra bangla tangar atemer ni sen meshia machitsü. Tangar tenüng amer ni mapa tamajung meyaktsü. Sen angudang ni aibelen masütsü, Tsüngrem, iba mangdangji kü nem agüjang ta tao nung asenoki meshir, küm tasenji asenoki tenzükdi. Kecha kibong nunga, taküm kümbo kechi südir saka ozü kibong Tsüngrem den jajatsü, tetidang sentepi aotsü, kibong tekülem tenzüktsü, tenla denji meranga agütsütsü, taoba kümbo, taküm kümbo junga agütsü maru, next year nungibo, küm tasenba nungjibo, tejangjaba nung, na, aser amaji, la ya züngba nung, mesüra bangla tanurtem ajak Khrista meteta kümdaktsütsü, ozü kibong ya, kechi südir saka, Tsüngrem mapa asoshi langkabo inyaktsü ta mangdang yur, kecha kibongtema tenzüktsü sarasadema teti. Ochiba meteter sür nung ibaji minyakbatem, kar danga lir bangla tsüraburtema, taküm nungibo ochi nung dang aotsü, lanurtema, tao nung koi ka idak yarua lir, nenoka temulungjang nung, nenoki aibelenbatem, nenok temulungjang aija aliba, nenoki inyakbatem, tangaribo mangu, nai dang metet, tsürabur ya memetet, ner metemer ya memetet, shing ya memetet, ne kisüng idang metetba temenentem, yimya tamajungtem kar lir, itemji indoker ni ya joko taküm tasen nung, Khrista dak amenloker, pa den jajatsü ta asüba, tao nung mangdang tasen ayutsü, asenoki sarasadema teti. Kinungpo kenadi kümshia, missionary kibong ka asünung, taküm kümbo kechi südir saka tanela tasen tenembo ania arutsü, mesüra metsübo ania arutsü, Tsüngrem dang sarasadema mangdang yur tenzüker, aser ibaji koktet yonga aor, kenken matalok dang ano, aya, kechi asü, tali bendanga agütsüdi, ta aser ano, Tsüngrem dang tali bendanga agütsür ano, mangdangji ano, tasenba tuluba yur aor. Asenoki aiben, asenoki mokoktettsü ama bilemer. Saka mangdangji asen kisüngi masü, saka Tsüngrem teyari ajanga, Tsüngrem dak timla yur aser pa dang nungi mishia asenoki kodang jajadir, asen tebilemba mangdangji ataloktsü. Mezüng Korinti tapu 1 aser tukong 25 nung, kechiaser Tsüngremer tamashibaji nisunger shisatsü dang nungi shisa takaba, aser Tsüngremer tashi maitbaji nisunger tashi dang nungi tashi taitba. Tsüngremer tashiji asenok tashi dang nungi noklang ben agi tashi tuluba. Anungji iba tashi tulu Tsüngrem yagi, iba tashi temetet Tsüngrem yagi asenok len anitsü. Asenoki pa dak dang ranglokti, aser pa dang dang mishidi, asenoki ni aser na aliba Tsüngrem asoshi süra. Ni aser na taküm alibaji Khrista asoshi süra bangla, asenoki mangdang tejangja yur, mangdang tejangja ayuba taküm kaka ser, küm tasen nung asenoki tamendakdakji jangja jangja Khrista dakji yur asenoki tenzükti. Taküm tasen, principle tasen, aser mangdang tasen, tebilemba tasen, asenok attitude tasen, ajak melenshir külen, kondai shika lir, ajurutsüba küm tasen nungji, asenoki Khrista dakji rangloker, tamendakdakji jangja shir, asenoki tenzükti. Aji ta süra bangla, asen taküm, asen kibong, asen lokti, aser asen arogoi Tsüngrem sentsüwangshi jungkai adokdaktsütsü. Aser kodang Tsüngrem sentsüwangshi jungkai adokdaktsüdir, asen taküm, kibong, lokti, arogo ajak temoatsü nung aotsü. Anungji, küm tasenba, Yongya süta atartem koika yagi arogo, asenok ajaki sarasadema, ken taishika lir asenok, kechi kümala taküm ka, kechi kümala chakla yimya ka, aser kümala mangdang ka yur aotsü, iba asoshi sarasadema tati ta, ayongzüker Tsüngremi tangashi ajak moajang. Tsüngrem o tulu rateta, tanela chiyongtsü amangba pur nem agütsü nung kanga dang pelar. Tsüngremi ne taküm, ner kibong, ner ministry maneni moajangma. Asenoki sentongtem renema bener aruba ajak temaru nung, sentong number 8, tatem ken number 364, 364. Kümtetdakba nai anyang, lapokra choir master ya ni asenok ajak külemi noktaker iba ken ya tendi. Kümtetdakba nai anyang, onoki na nüngdaker, remla nung tajung alita, nai onok chiyimdakjang, na temoatsüba Yisu, tang onok na meyong lir. Na temoatsüba Yisu, tang onok na meyong lir. Onok na meyong kümdakjang, na onok akümtongsang. Menen nungi nai kümdanga, onok mepibanga. Na temoatsüba Yisu, onok mepibanga. Na temoatsüba Yisu, onok mepibanga. Onok menen pursi aka, nai agizüktsü nangzü. Neji kümdaktsütsü taoji, merütettsüba tashi. Na temoatsüba Yisu, ne dangi sa meyipdi. Na temoatsüba Yisu, ne dangi sa meyipdi. Asenok den tatem sarasadem ta lir, anungji telok ajaki shilem agi asenoki iba sarasadem ya agidi. Maneni Tsüngremi na aser ni küm piyong lenaniba asoshi Tsüngrem dang tenüngsang agütsüdi. Aser ashia mado, kona ishika dang lir asenoki küm tasemba ka ajurutsü. Anungji taonung asenok o jembir ya shiba ama, asenok principle ka, asen mangdang ka yur, asen taküm tasen tenzüktsü asoshi, Tsüngrem dang maneni taochi meshiba mapang ka agidi. Aser asenoki taonung yangi renema aruba program piyong Tsüngremi lenaniba asoshi tenüngsang agütsür. Ano asüng anepdanga, asenok asoshi sentong tajung renema lir anungji asenok ajak külemi arua yangi mener küm tasen den külemi mezüngbuba deobar anepdang, asenok ajak yangi sentepa Tsüngrem külemtettsü asoshi taochi meshidi aser iba telok sarasadem ya tembanga taonung asen onük jembir dang tembangtsü asoshi mepeshi asüngdanga ater külemi sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, onoki ne tenüng asanger. Sarasademer tenzükba ama nai iba tekülem tepiyong ne temoatsü, ne taochi aser ne tatenba nung onok lenaniba asoshi ne tenüng asanger. Tang onok Kibuba, iba tekülem kidang nungi senshia lidanga, küm tasenbaji onoki majuru tashi Kibur nai onok lenaniang aser onok taküm tasen, nükla tasen aser onok taküm temelenshiba nung küm tasen nung ajemoktsü idak ya mena aliba amangba purtem ajak nai moaja yariang ta ne nem tenüngsang agüja sarasademer, Kibur nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. O Tanela Temeshi na, Tsüngrem.